belai belai hambai sini media sono norok sono mojibo jorani logi mandabe sungtri nong no ringman inghe mon je sung je lai thanai dui ek tarigo nong bising tin saklai mane je sini je pucho control place tabu je sini prasto je baning sung tumani sungapna thi kaisa movement kotor khane mani o movement apato postpone klaijaka abo thambai klaijaka sini president sini YTF ni borom sa sulos kampai sai kana abo ko jorno borom rijab bele jotono na hambai sini joton media ta khorono sung tini haino haiteisa press meet khaine ni nangkha tamni hinba nor jotono saimano thanai sung salai sika sung press meet ni bisingte sung jana boire mani te tini sini press meet no phaimanja phaikya sini khwai hangkorni district president sini borom ganang press meet deorma west district ni president sini borom ganang jiten deorma te sini Sipaijala district ni president borom ganang bablu te sini mandai ni block president sini borom ganang lemon sung amakin sung tino press meet phaimanja phaijak tamni hinba sung buskangni 5 tarigo je pusobanta palace no tuyi protest khainani thangai tongmani abo tabu postpone ma khaike sung tamni bagi himale sung o protest o sini bubagra samay baksa logi phaine hinai jehetu khana 4 tarik khana TWF ni tibo kaisa sit and demonstration tongo aro ang koine sini joto tiprasa na abo TWF ni hin sini wansu gyabu joto no phaine bayar bo kobong no rohoro tino press meet ni bisingti tei phainai salo jefuru bubagra hasteo phaisok painai afurno sung sini kotor ni sete bo kotor movement protest khainani thangai tongo YTF ni bisingti tiprasa ni bisingti afuru bahina ang sanai na YTF na tipramotha na TWF ni abui joto no sung kuno flag tiglak na YTF ni flag tiglak na tipramotha ni flag tiglak na TISF ni flag tiglak na TWF flag tiagui tiprasa as a tiprasa ngai singamno kotor ni sete bo kotor choba khainani thangai tongo baskango press meet ni maidumi sung saklai jakini no jotono saimano sini 2022 afro sini honorable president of India sini Draupadi Murmu state museum khainani bagai aro already inaugurate khaiklangja je tini tamni bagai government abono je bar je sini tiprasani bakhao sentiment phanangoi tong je ajago 5 star hotel khaijanai hinoi abono tini joto tiprasani bakham moglai jakhaisi tini amhai kaisa kotor pujobanta palace no sini laibuma bai kringjak sini Maharaja Birendra Kishore Manik Bahadur je Islamic langmani ar thaino tini sokomornei mani yagulo tini joto tiprasani bakham moglai jakhaisi oboni ti kwbangma controversy bonglai khaisi abono sung sane nayo sung o tiprasa hangjai ro sung main focus ma khainai sini hukumu mukumu je sokomorjak tongmani tamni bai sokomorjagai tongkha tini abono jawab nani bagai state government chief minister tei concerned minister Susanto Chaudhary ni thani sung abo protest khai buskango sin tiprasani fan ma phungai hisi karon sung nugui phaike barbar sathai klai je thangnai 25 ta bochor CPM ni amalo bahaini sini laibuma sini hukumu mukum bebang sokomori khibjamani amo haikino sung thanja kri ni bai kokke abo maino nanghangke sung buskango je kotor movement khaitini wo sung oro kuno party color tei sung program khaigla joto asset tiprasa nungbo sak tiprasa go chike joto no buskango phaiyi bubagra ba tamba bubagra bachini hani bubagra bosuri tipramotha ni bagai sim bubagra ya haisi bubagra tongoi bui kamuma aro daut samno mo tipramotha rok mileage nan bai khayen human samno bubagra bo tipramotha ni sim bubagra ya bo joto o tirpra basi tamo wansa tam tiprasa tam thusa joto ni bo bubagra haisi am haini bkhao wansugui sini buskangni protest success khainai ni bagai no nan joto no ko mumur horjao tei sung press meet ni bisingtingo sung সময় নাওই জরা নাওই tei sung press meet saklai rwjaknai je sini o protest bufru ongnai gang taisa last aboni ani kacharmung khana sini TWF rok je sitting demonstration abo TWF rok khunpano ang koinai jara tiprasa bkha kaham rokno norok bo khana jotono o jaga participate khaipinani bagui